Normal tomorrow. A huge debate has sprung up. It's not every day that Armiford comedian Phil Evans feels as if he's on the losing end of a joke, but he spent the last couple of weeks spelling out to his fans and explaining why he's now having to see the funny side of Swansea Bay's City of Culture bid. The City of Culture bid carries the slogan, "Cut the bid." And in the eyes of Phil, his fans and many students of the Welsh language, the slogan has a glaring spelling mistake. Cut, C-W-T-C-H, should be spelled Cut, C-W-T-S-H. Phil joins us now. Phil, good morning, buddy da. But it, good morning, Kev. Hey, this brings back memories, hey? We've done these before, haven't we? Life is great. And first of all, I think off the bat, I think Swansea should be congratulated. Anything that Swansea can actually do to put itself on the world map, as it were, in addition to that, a fantastic football team. But anything that they can actually do to bring attention to the city, this wonderful city, it's got to be a big plus, don't you think? Yes, it is. And it's a Swansea Bay bid, so it takes in Neath Port Talbot, Llanelli, Carmarthen, and you're a Carmarthenshire man as well. But they've come up with this phrase, haven't they? Cutch the bids, which I kind of like. Cutch the bid. But you've been flogging cutches for years. Absolutely. I'm known for it. And as you know better than anybody. But I can't understand. Do you know the Welsh alphabet is A, B, C, F? And the CH is a very, very hard noise that comes from the back of the throat. And a cutch is such a warm and friendly and loving feeling. And it's something soft, so it surely should be an SH. Having said that, I did conduct a lot of research a few years ago before we went on the road with this, really. And I consulted with Welsh translators, Welsh scholars, and in particular, old-school Welsh ministers. And each one did an independent report for us, and they all came back saying that the cut should be spelt C-W-T-S-H. Ah. So it's not just me. It's not just me. Research has gone into it. And, of course, we've got people all over the world coming back saying this should be spelt with an S-H. Because it's a soft magician. To be honest, no one would even have thought of this, would they? Because we've kind of accepted for years that cutch is with a CH. But it's a Welsh word spelt, I guess, in an English way. Absolutely. But if you look at it as well, a small boat in Welsh is called a cwch. C-W-C-H. A small boat is cwch. A tea bach, it could be a small house. Or it could be that tea bach, the toilet at the bottom of the garden, which so many of you listeners remember. And it's spelt... T-Bach is B-A-C-H. So why don't we change the cooch to cush or bach to bash? It's not a cutch, is an S-H. I rest my case. Bring it on. And those cutches are widely available. I have to say, we've been putting this up on Twitter and stirring up a little bit on Twitter this morning, and most responses have come back with the CH. There was a time, Kevin, when everybody thought the world was flat. Some people in Wales today still believe the world is flat. It's time to move on from it and embrace it and accept it. It's an SH. It's a lovely, soft, friendly word. Not a word that comes from the back. We're not Germans. Let me ask you finally, have you had any debate with the Cutch the Bid folk? No, not yet, because this has only kicked off, really. And Rob Lloyd, a very, very good journalist, friend of mine, brought this to my attention a couple of weeks ago, and I thought, oh, here we go again, because this keeps raising its head every year, like clockwork. But we mustn't take away from the fact that this has got to be good publicity for Swansea and Swansea Bay. But it's time that people moved on and accepted the fact that it's an SH. The world isn't flat, it's round. Phil, it's been lovely to talk to you. If they want to read your manifesto, what's the website address? www.philevans.co.uk. It's there in the blog. Thank you very much, Kev. Have a great day. Phil, you rest your case. I'm a believer. Ta-ra, mate. All the best. Tair mynd ar hygen nawr i ddau o'r gloch. Cafi ofyn cwestiwn fach i chi fan hyn o ten ar BBC Radio Cymru. Cwtch. Ie, chi'n gwarodd ar gair cofleidio, hyg, yn dweud cwtch. Gydag ech neu cwtch gydag S-H.
Dyna'r cwestiwn nesaf ar taro'r post. Wrth i chi feddwl am hyn, reit, a ffendroni, a chysylltu a fi wrth gwrs ar dim 3 7 3 500 500, neu hasno taro'r post ar y trydar, neu ar yr e-bost taro'r post at... O, na fi'n cicio'r bwcen ar. Neu ar yr e-bost taro'r post at bbc.co.uk. Dyma chi gan fach. Mae'n gael mae'ch addas iawn hefyd. Dewch chi gwtio lan. Eden yw'r grŵp. Yeah.
gwtio lan, bach o gwtio ni, wneud neud rhwng nawr a dau o'r gloch, wrth i ni drafod y gair cwtch. Achos mae bai Abertawe ar hyn o bryd yn gwneud cais am deitl Dinas Diwylliant 2017. Os bydden nhw'n llwyddo, wel, fe allai hynny olygu hwb anferth i broffil ac economi yr ardal. A slogan y cais yw Cwtch the Bid. Cwtch gydag ech, nid cwtch gydag S-H. A mae hynny di esgor ar drafodaeth frwd iawn ar y trydar ynglyn â, wel, pyn o'r ein sy'n iawn. Yn y man, byddwn ni'n siarad â pherchenog Caffi Cwtch, Coffi, llefarydd o gais bai Abertawe am Dinas Diwylliant 2017, pechenog cwmni crysau T ar slogan Cwtch arnyn nhw, hefyd reolwr theatr sy'n bar Cwtch yn rhan o'r ganolfan yn Llanelli. Digon i ddod, felly. Ond cyd hynny gyd, dechrau ni gael clywed gan un o'r rhai sydd wedi bod yn eithriadol o flaenllaw a llafar yng nghornel yr S-H, y cwtch gydag S-H, nid ech, sef y digrifwr Phil Evans o ardal Rhydaman. Wel, beth sy'n siarad bech ydych yn gynharach a gofynes fe gynta S-H. Pam? Coni off to, Gary. Mae hwn wedi mynd yn well gyda'r internet ar Facebook a Twitter, a mae gwmwys yr un peth yn digwydd pob blwyddyn. Fi'n cofio am pam oedd bellnes i blynyddoedd yn ôl bobl yn meddwl bod y byd yn flat. A wedyn ffind o'r mas, oedd y byd yn rown. A fel ai fi'n gweld nawr, a fi'n gweld cwtch yn cael ei spelo gyda CH, na gyd y fi'n meddwl yw, ych, agos mae'r alfabet yn ni yn Gymraeg, A, B, C, ych. Na ge, A, B, C, Sh, ynddo fe? Ac ni siarad bad bach yn Gymraeg, yw cwch, ynddo fe, gyda CH. A T bach y top yr ardd, neu T bach, ni'n byw mewn B-A-C-H, ynddo fe? Reit. Nethon ni tymau bach o research cwpl o brynyddau yn ôl gyda'r bobl sy'n transleto Saesneg i Gymraeg a fi'n cofio un o'r ffrindiau yn gorau i a pachedig y Mostyn Williams, old school minister fel, ynddo fe? A daeth nhw'n ôl ato fi a wedyn wrtho fi, fel un o ti'n spelo fe, C-W- S-H. Dim ech, de. Dim C-H, de. S-H. Cwtch. Ie, ech. Yw yna oedd y fe? Pan bod ti'n credu taw ti sy'n iawn, de? Pan bod ti'n siarad, pan bod ti'n sgrifennu cwtch, de, bydde ti'n dod i sh, dim ch, efe? Ie. A na gyda mo fi sy'n credu, agos, eithon ni mas i'r byd i ffind y mas, beth yw'r ffordd iawn i sbelo fe. A na gyda mo fi sy'n wedi dod nôl da hwn, ond fi sy'n wedi rydig gyda fe. Agos mae lot o stwff ydw i'n neud yn comedy yn Gymraeg a Saesneg, a mae pawb yn moyn fath o merchandise ar diwedd y shows. A mae'r cwpanau a'r t-shirts i gyd wedi cael eu felan gyda'r S-H. A mae pobl wedi bod yn siarad yn bwthiwn nhw bell. Dych chi'n agos ar y we, ar yr internet, a lot fawr o drafod yn bwthiwn. Chi wedi cael sioc bod wedi cael gymaint o ddiddordeb, Phil? O, dwi wedi cael tymach y sioc, ond sneb yn Taiwan wedi dechrau siarad amdano fe to, na'r gol nesaf dwi'n credu, ond ar ôl gweud ar ôl hyn, mae fe'n neis bod Abertawe yn dod mwy boblogaidd a ffoil bai Abertawe yn cael ei codi nawr gyda beth sy'n digwydd dan nhw achos y debate yma. Wel, Phil, diolch yn fawr iawn am siarad fi pnaw yma, a gawn ni weld beth i gwyddiff gyda un, a gawn ni weld beth i barn pobl sy'n gwrando arnyn ni ar taro'r post pnaw yn ymwyth i fe, oce? Okay? Diolch yn fawr iawn, Phil. Yeah, diolch yn fawr, Gary. Phil Evans, fyna, wel o ddeitha pendant i farn yn dod e, siwrt mae syllafu cwtch. Siwrt i chi'n syllafu cwtch, cysylltwch â fi, dim tri, saith dim tri, 500 500 ar y ffôn, ar y trydar, hasno taro'r post ac ar yr e-bost taro'r post at bbc.co.uk. Reit, dwi'ch ni fynd at Rhian Dafydd. Na te, mae Rhian yn berchen ar un o siopau yn y dre, ac mae caffi uwch ben y siop, a enw'r caffi yw Cwtch Coffi. Siwyd i chi'n sylfaifu'r cwtch na, da, Rhian? Pwrdd da, Gary. Siwmai. Ydy ni yr un peth â Phil, yn cytuno i'r un graddau a beth mae Phil newydd dweud, dwi'n meddwl bod yr ffordd arall yn gam sylfaifiad. Right. Ydych chi'n cael unrhyw un yn dod ato chi weithiau yn gweud, chi sy'n llafu hwnna'n anghywir ar eich siop chi? Wy'n cael pobl yn holi beth yw'r gwahaniaeth, a wy'n cael bach o bleser yn esbonio yn theori i arno fe. Oedd mae gyda ni siop hefyd Jack Do sy'n gwerthu pethau anregion, ac mae lot o'r pethau yn gweud cwtch arnyn nhw. Mae rhai cwmnïau sy'n cyflenwi ddim yn gallu amrywio.
ond os oes dewis I gael, dwi o, bob amser yn dewis cael sillafiad gyda'r S yn hytrach na'r gyda'r cyhy. Right, beth yw'ch theori chi dew? Chi'n gweithio beth dach chi theori? Wel, yn syml yw, y gair cwch mae'n gyfarwydd yn y ddwy iaith, ond y ffordd I sillafu fe yn y gyfrwng Gymraeg yw cy-w-ty-y-sy, yn syml iawn, a y ffordd arall yw'r ffordd Saesneg. Right, ie, felly chi'n credu yn Saesneg fyddwn nhw'n defnyddio cy-hy, yn Gymraeg fyddwn nhw'n defnyddio s-h. Yn union. Right, mae'n air hyfryd, yndi we? Mae'n air gwych, ydy, mae'n cyfleu beth mae'n neud, yndi we, yn syml iawn. Ond I chi, Phil sy'n cael y bleidlais. Ie, I fi, ie, wy'n cytuno yn hollol gyda. A mae'n rhywbeth, mae'n gallu mynd o dan eich crôn chi. Wy'n cytuno, dwi. Ond yw'n wir, mae'n gwylltio chi weithiau. Wel, chi mor, mae pob peth gyda'n fusnes I wedi bod ers y cychwyn cynta yn hollol ddwyieithog. Felly dyna pam, dyn ni yn hapus I werthu y ddwy ffordd. Ond os oes rhywun yn gofyn I fi, mae gynna I galon bach wedi wneud allan o lechen Cymraeg yn y caffi, a mae e'n gweud cwch coffi, ac wrth gwrs mae e wedi cael ei sillafu ffordd yn eisiau. A mae jyst yn rhoi ychydig bach o bleser iddo fi allu esbonio I bobl sydd â diddordeb I holi. Ond fel o'n i'n gweud, os dwi'n gweld llefydd Cymraeg yn defnyddio'r geiriad Saesneg, hwnna sy'n mynd yn dan yng Nghymru. Rhian, diolch yn fawr iawn I chi. Diolch yn fawr I gael coffi bach yna. Rhian Dafydd yn fyna. Mae'r Rhian aras, dyfyn nawr, Rhian Jones. A mae'r Rhian yn gweithio gyda'r ymgyrch I gael bai Abertawe yn Dinas Diwylliant 2017. Pnawn da, Rhian, siwmai? Pnawn da, da iawn, diolch. Da iawn. Oeddech chi, chi mynd o gwmpas yn y garafan, Max? Fi wedi gweld mae carafan dy'r ymgyrch yn dod, a carafan cwch yw, ynddo fe? Ie, carafan cwch bach melyn. Dyna ni, a ni'n mynd o amgylch a mae gofyn I bobl roi cwch i'r cais. A siwt ych chi'n sylltafu, Noren Rian, siwt ych chi'n sylltafu'r cwch yna? O'n i wedi roi'r chys Saesneg ar y diwedd. O'n i wedi dadle fe, a oedd, wel, pawb yn credu, wel, ddim pawb, rai yn mynd am yr SH, yn dyfa, ond o'n i wedi penderfynu a mynd am y chys, cwch. Yeah. Pam ni de? Ar ôl gryndo nawr, mae'n swnio I fi fel oedd Rhian yn gweud, a Rhian eitha pendant a Phil hefyd, os ych chi'n disgwyl yna fe o ran y Gymraeg, fyddech chi'n defnyddio'r S, ac os ych chi'n disgwyl yna fe o ran y Saesneg, fyddech chi'n defnyddio'r C. Wel, gys jyst gofyn I pobl o'n ni, pwy, pwy oedd yr un oedd rhan fwy o bobl yn teimlo cyffyrddus gyda fe, ac yn yr ardal yma, a fi'n credu am beth, ac yw'n meddwl, ni yn y de, neu gen i, Beth yw ardal y cais, Rhian? Beth yw ardal cais bai ar y tywe? Nawr, o Sir Gaerfyrddin, rownd I Castell Nedd Potolbe. A reit, oce. Okay. Felly, mae fe'n lot mwy Gymraeg, Cymru Cymraeg, yn Llanelli a Caerfyrddin, ond mae mwy Saesnigedd wedyn, rownd yn Abertawe, a wedyn yn mynd mwy Gymraeg, wedyn lan yn ardal Castell Nedd, ynddi fe? So mae lot o bobl mynyn, mae nhw'n meddwl lot o pethau gwahanol. Ond beth fi'n gweud, nag yw i'n poeni gormod, achos fi'n credu bod cwch un o'r gyrau hyn sydd ddim yn cyfieithu'n union, a just cael blas y gair. So mae fe'n gair mwy llafur fi'n credu, gair mae pobl yn siarad yn bythu, ond nag yw... Dim lot o bobl yn sgrifennu cwch. Fi'n gwybod, achos cwch o'n i'n cael dyma am gi, ynddo fe. O'n i ddim yn ysgrifennu fel lawr, a felly dyma beth yw'r problem yw fi'n credu ta gair bron hollol llafar yw'r gair cwch. A teimlad yw e, ynddo fe, a teimlad yw e. Mae'n mwy pwysig I wneud na gweud, chi'n meddwl, fath Rhian. O, di, gwmwys. Ac wrth trial roi fe lawr, achos mae'r gair wedi dod o'r llafur, wedyn stym nag yw'n hanesyddol yn gair sydd wedi cael ei ysgrifennu, fi'n credu. Reit, gwnewch ar enri, mae lot o bobl yn cysylltu, bod nos chi, mae lot fawr o bobl yn cysylltu dyn ni ar y raglen prawn ar y stori yma, reit, ar y drafodaeth mae ni'n gael ynglyn â cwch. Mae chi gwbl o negeseuon ni wedi gael ar y trydar, mae nhw'n dal I gyrraedd, reit, a mae croeso I bobl I gysylltu o hyd, hasnod taro'r post ar y trydar, reit, neu ar y ffôn, dim 37, dim 3, 500, 500. Iwan Rhys ar y trydar. Cwch gydag SH, meddai fi, yn bendant. Fel arfer, byddai gofyn ynganu'r ech fel ech.
fi'n poeni gormod, achos fi'n credu bod cwch un o'r gyrau hyn sydd ddim yn cyfieithu'n union, a just cael blas y gair. So mae fe'n gair mwy llafur fi'n credu, gair mae pobl yn siarad yn bythdi, ond nag yw dim lot o bobl yn sgrifennu cwch. Fi'n gwybod, achos cwch o'n i'n cael dy mam gi, ynddo fe? O'n i ddim yn ysgrifennu fel lawr, a felly dyma beth yw'r problem yw fi'n credu ta gair bron hollol llafar yw'r gair cwch. A hynny yw e, ynddo fe, a teimlad yw e. Mae'n mwy pwysig i wneud na gweud, chi'n meddwl, fath ar ei anodd. Oeddi, oeddi, yn gwmwys. Ac wrth trial roi fe lawr, achos mae'r gair wedi dod o'r llafur, wedyn stym Na gwyn hanesyddol yn gair sydd wedi cael ei ysgrifennu, fi'n credu. Reit, gwnewch ar yna, mae lot o bobl yn cysylltu, bod yn os chi, mae lot fawr o bobl yn cysylltu dyn ni ar y raglen prawn ar y stori yma, reit, ar y drafodaeth mae ni'n gael ynglyn â cwch. Mae chi'n gwbl o negeseuon ni wedi gael ar y trydar, mae nhw'n dal i gyrraedd, reit, a mae croeso i bobl i gysylltu o hyd, hasnod taro'r post ar y trydar, reit, neu ar y ffôn, dim 37, dim 3, 500, 500. Iwan Rhys ar y trydar. Cwch gydag SH, meddwl fi, yn bendant. Fel arfer, byddai gofyn ynganu'r ech fel ech Gymraeg. So byddai ti weid, ch, byddai fe? Yeah. So byddai ti weid, cwch, cwch. Mwna'n galed iawn, mwna'n galed iawn. Sean yn cysylltu ar y trydar. Cwch yn y Gymraeg, SH. Cwch yn y geriadur Oxford, right? A meddwl fe hefyd, Sean, cwch yw enw tafarn Jolions yng Nghaerdydd, ddim yn gwybod am hynna. Dewi Eric Jones yn gofyn, cwch yn y Gogledd, meddwl fe, falle, ech aich. Cwch SH, falle, yn y de, neu falle cymoedd y de. Felly mae'n ei'n gweud, credu bod e'n tymbach yn fwy gogleddol i weid ech yn hytrach nag SH. Yfon, sef menyw'r tywydd ar esbydor ec, yn gweud wastad cwch gydag SH, bydd cwch ech aich, meddwl i, yn hoff iawn o dyfodiaeth wrth y modd yn cwchio, meddwl i. Tom Sugg, cwch yn Saesneg, ech aich, SH yn Gymraeg. A Daniel Glyn wedyn, sy'n nabod Phil, yn dda iawn, mae'n siŵr i fi, fel digrifwr, mae ech yn cael ei ynganu'n wahanol yn Gymraeg a Saesneg. Wel, mae fe, ynddo e. Mae dy ti ech fel yn loch, fel oedd Phil yn gweud yn Saesneg, ynddo fe. A ch, fydden ni'n gweud yn Gymraeg, tra sh yw sh yn Gymraeg. S-H yw sh, ynddo fe, sef cwch. A mae sŵn lot neisach pan ti'n gweud e yn Gymraeg, meddai Daniel Glyn. Lot fawr o bobl wedi cysylltu, Rhian. Chi'n mynd i newid e? Na, gen. Ni'n hollol. Mae pawb yn gwybod beth ni'n meddwl. Mae pawb yn dod lan a cysylltu ar cais a roi cwch i ni. So mae'r neges yn mynd trwyddo, pa beth bynnag chi'n sylladu fe. Just yn gloion, chi'n gweud bod y neges yn mynd trwyddo. Gallai ofyn i chi fan hyn, jyst cyn ni'n fynd at cwpl o bobl eraill eisiau siarad yn byty hyn. Siwr mae'r cais yn dod ymlaen, pa mor hyderus ych chi'n tymlo yn Abertawe, bai Abertawe? Ni'n hyderus iawn, ni'n gweithio'n galed iawn, ni'n siarad i bawb, ni'n mynd o amgylch yr ardal, ni'n trial cael chwildro yn y ffordd ydyn ni'n gwneud pethau yn yr ardal i wneud y diwylliant a'r celfyddydau, a ni'n gweud bod diwylliant i bawb. A beth sy'n mynd i fod yn digwydd nesaf nawr, i chi'n mynd o gwmpas yn siarad ar bobl, pryd byddwch chi'n cael gwybod, pryd gawch chi wybod? Mae'r cais yn mynd mewn diwedd mis yma, diwedd mis Medi, a wedyn ni'n mynd i clywed mis Tachwedd am pwy sydd wedi ennill. O, croesi bysedd. Diolch yn fawr. Pwy sy'n eich erbyn chi, Rhian, atgoffwch ni? Dundee, Leicester a Hull. Right, oce. Okay. Felly, mis Tachwedd o Gymru. Cymraeg. Yeah. A mis Tachwedd, gobeithio'r gorau i chi. Rhian, diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr iawn. Diolch ar i, cerwch i gwtio. Diolch. Charlotte Evans, dyfio, gwmni Funky Monkey. A Charlotte, chymai? Helo, Charlotte. Chi'n defnyddio'r ddau beth. Ych chi cwch gydag ECH a cwch gydag SH, achos ych chi'n gwerthu crysau tŷ, ynddych chi? Ia, cerdio post i Dani efo cwch ar nhw. A mae fersiwn Saesneg dyn ni yn defnyddio ECH, a wedyn mae'r fersiwn Cymraeg yn defnyddio SH. Right, so chi'n gweud bod na... Fi'n credu bod y fersiwn Cymraeg y ffordd iawn. O'r gywir i'r sylladu fe. So SH fyddech chi'n licio weld o ran y sylladiad. Dyna'r un i chi'n credu sy'n iawn. Right. Yeah, ond, oeddi bobl yn gofyn am yr un Saesneg? Oeddi ma nhw. Fi'n credu, mae rhan fwy o bobl sy'n adnabod y gair sydd ddim yn siarad Cymraeg. Felly, gyda ech, maen nhw'n disgwyl gweld e. Felly, na pham, mae dyna ni ddwy fersiwn. A cwpl o snosau nôl oedd gen i caban a Sondyn bach yng nghanol Cydydd.
a oedd y dwy fersiwn mas o fi, a lot o drafodiaeth amdano fe. A so, pobl sydd ddim yn siarad Cymraeg yn gofyn, o, pan ti'n sylladu fe heb eich? So, oedd hi hwnna'n y ffordd iawn i sylladu fe. So mae lot o drafodiaeth amdano fe, ond fi'n credu, dyma gair Cymraeg yw e, yn wreiddiol, felly gyda SH dylyfod. Right, a pyn... Oh, cael ei ofyn cwestiwn bach diddorol nawr, Charlotte o Funky Monkey. Pyn sy'n gwerthu orau? Y fersiwn Cymraeg. Yeah. A mae'n gweud, mae'n gweud, gall unrhyw un anwesa, dim ond Cymru sy'n rhoi cwtch. Da iawn. A hwnna sy'n fwy boblogau. Da iawn. Charlotte, diolch yn galon. Diolch yn fawr iawn i ti, diolch yn fawr. Hwyl i ti, tyna, Jacob wedi cysylltu ar y trydar. Dwi wedi clywed sawl fersiwn meddwl fe. Cwch, C-W-T-S. Cwch gydag ech. Cwch gydag S-H. Cwch gydag ec-H yw'r enw'r bar yn undeb myfyrwyr Prifysgol Aberystwyth, meddwl Jacob. Diolch i ti. Carwyn Matera Rogers, rheol o'r Theatrau Sir Gar. A i ni'n meddwl am y ganolfan newydd, y Splenid lawr yn Llanelli, canolfan Ffwrnes, Carwyn Matera. Mae da chi gaffi bar yn fanna. Beth yw enw'r caffi bar? Caffi bar Cwch. Siwch chi'n sylladu fe? S-H. Pam? Wel, y dilyniad naturiol yw ei ni o'r brand Indiaid sydd ganddo ni sef y ffwrnes. Da ni ddim yn ei dweud the furnace, y ffwrnes. Mae'r ddau air mor agos i'w gilydd, a mae'n neud sens felly i just erbyn un, a mae pawb yn addasu naturiol. Ac da ni, mae'n safleoedd arall, da ni o fewn y ffwrnes, fel y crochan, fel y stafell castio ac yn y blaen. Ac beth ni'n gweld i Studio Stepney gyda est a i dot ar ei bennau, dyn ni'n gweld bod pan mae geiriau mor agos a maen nhw fel cwch a cwch, mae rhaid wneud dewisiad. Dyn ni wedi wneud y dewis bod ni'n mynd am yr SH, a dyn ni'n gweld unrhyw broblem. Os am beth un yn dy mewn i'r caffi ac yn gweud eich, chi'n safi hwnna'n anghywir? Na, ddim yn gwbl. Yn yr un ffordd, a maen nhw wedi derbyn nawr bod y ffwrnes yn ffwrnes. Chymod, maen nhw derbyn bod bobl yn intelligent, maen nhw'n gallu gweld y peth, maen nhw'n gallu gwneud y cam, a maen nhw'n gallu pontio o un iaith i'r llall, os ydy'r geiriau mor agos y maen nhw. Dyna ni ers deg ar ei gynnyflenyddo, dyna ni ddim wedi defnyddio yn Llanelli theatr gyda E ar y diwedd, dyna ni ddim ond wedi dweud theatr gyda'r R. Ac, os ydych chi'n mynd i'r Eidal, byddech chi'n gweld teatro neu beth bynnag, mae bobl yn gallu gwneud, maen nhw'n symud mewn i'r peth. Weles i hwn, o'n i'n pendrwm fi, mae rhaid i ni ddweud, mae pawb yn pendrwm fi, mae peth, a pwyso y mestyr, ond pan es i lan i'r Byrairon, a gweld bod caffi cwch mae'na, a weles i fe hefyd rôl yn Gardydd, so ddim yn cofio le. Mewn tafarn falle, Carwyn. Ond mae'n naturiol iawn i ni. A dyna ni ddim wedi cael unrhyw wrth daron ydy byd yn bwyta'r peth. Arlerchog, fi wedi bod yn mewn na sawl gwaith yn cael coffi bach. Sa'n wedi cael cwch na, chwaith, ond dyna ni, mae hwnna i ddod falle. Carwyn, diolch yn fawr, mae rhaid mi fynd. Diolch yn fawr, mae'n dod at y doi o'r gloch. Carwyn Matera Rogers fyna o ganolfan theatre Sir Gar. Ruth di gysylltu o'r Tymbl. Mae yna siop gymunedol gafodd ei sefydlu ar ôl Steddfod Cwm Gwendraeth o'r enw Cwch Glowyn, sillafu SH. Manon Rhys di sgrifennu nofel o'r enw Cwch SH. Mae Mac di coeddi llyfr barddoniaeth, cwch yr enw ag SH. Os welai siop ag ech yn y cwch, mae ngŵr yn fatal i rhaid i mynd i mewn. Ac os di'n mynd yn flin i gyd, yn grac i gyd, cwch gyda'g ech yn gyfieithiad o'r Saesneg ac yn ab iach. Ech mewn prif lythrenau yn fyna. Diolch o galon Ruth Evans o'r Tymbl. Hiw Robert, cofleidiad. Dyna eisiau mae e'n crynhoi y drafodaeth yma am cwch. Diolch i chi gyd, welwn i chi fory, hanner 12, da bo.